Dominus Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibor altare Dei. A Deum creatificativum tutum meum. Judica me Deus edicione causa meam decente non sancta vomine iniquet ut dolos sui puemi. Quia tu est Deus fortitudo mea, quat quam miraculisti et paratrices in cielo de matrigit meam amicus. Emite lucem tuam et veritatem tuam ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibor ad altare Dei ad Deum creatificativum tutum meum. Confitemur tibi incitara, Deus, Deus meus, quare tristis es anima mea, et quare conturbas me. Spera in Deo quoni magio confitibur illi salutare vultus mea, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibor altare Dei. Ad Deum creatificativum tutum meum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terra. Confiteo Deo omnipotenti, Beate Maria, semper Virgini. Beato Michele Arcangelo, Beate Ioane Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paolo et Dominus Sanctis, quia peccavi nimis cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, ide offreco a Beata Mariam semper Virginem, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioane Baptista, Sanctus Apostolos Petro et Paolo et Dominus Sanctus, omnes sanctus et vos fatos, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miseriatum tui omnipotens Deus, et in sis peccatis tuis perduca te et vita eterna. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beato Maria semper Virgini, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioane Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paolo, Omnium Sanctus et Tibi Pater, quia peccavi nimis cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Et io precor Beato Maria semper Virginum, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioane Baptiste, Sanctus Apostolos Petro et Paolo, Sanctus et Tibi Pater, orare pro me et Dominum Deum nostrum. Miseriatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Substruit habitur et te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Salutaritum de nobis. Domine, exaudi orationem mea. Et clamor meos ante veniat. Dominus, obispum. Et cum spiritu tuo. Orebus. Vos iusti meditabitur sapientiam, et lingua eius loquetur judicium, lex Dei eius in corde ipsius. Noli emular in malignantibus, neque gelaberis facientes iniquitatem. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Vos iusti meditabitur sapientiam, et lingua eius loquetur judicium, lex Dei eius in corde ipsius. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo et in terra pax hominibus boni voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus rex celestis Deus pater omnipotens. Domine Fili Unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei Filius Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipe de peccationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris miserere nobis. Coniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Oremus. Intercessio nos, quae sumus Domine beati benedicti abbatis commendet, ut quod nostris meritis non valemus, eius patrocinia sequamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Sanctifica quae sumus Domine nostrae iunia,
et cunctarum nobis indulgentiam propitius largire culparum. Deus omnium fidelium pastor et rector famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae prees evoluisti propitius respice. Dai quesum usverbo et exemplo quibus prees proficere, ut ad vitam lacom grege civic credito perveniat sempiternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Libri Sapientiae. Dilectus Deo et Hominibus, cuius memoriae in benedictione est, similem illum fecit in gloriam sanctorum, et magnificavit eum in timore inimicorum, et in verbis suis monstra placavit. Glorificavit illum in conspectu regum, et iusit illi coram populo suo, tostendit illi gloriam suam. Infidet lenitate ipsius sanctum fecit illum, et elegit eum ex omni carni. Audivit enim eum et vocem ipsius, et induxit illum in nubem. Dedit illi coram precepta, et legem vitae et disciplinae. Domine, preveniste eum in benedictionibus dulcedinis, posuisti in capite ius coronam de lapide precioso. Vitem petit a te attribuisti e longitudinem dierum in saeculum saeculi. Beatus vir qui timet Dominum, immandatis eius cupit nimis. Potens in terra erit semen eius, generatio rectorum benedicetur. Gloria divici in domo eius, et justitia eius manet in saeculum saeculi. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum. Gloria tibi Domine. Nilo tempore dixit Petrus ad Iesum, ecce nos reliquimus omnia et secutis sumus te. Quid ergo erit nobis? Iesus autem dixit illis, amen dico vobis, quod vos qui secuti estis me, in regenerazione cum sederit filius hominis in sede majestatis suae, sedebitis et vos super sedes duodecim, judicantes duodecim tribus Israel. Et omnis cui reliquerit domum vel fratres aut sorores, aut patrem aut matrem, aut uxorem, aut filios aut agros propter nomen meum, centumculum accipuit, et vitam aeternam possidet. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factor in celi et terre, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum consubstantialem Patri, percum omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de celis. Te incarnatus est de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia dies secundum scripturas, descendit in celum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis, et in spiritum sanctum dominum et vivificantem, qui ex patre filioque procedit, qui cum patre et filio simuladuratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confiteor unum baptisme in remissionem peccatorum, et expectu resurrectionem mortuorum, et vitam venturi seculi. Amen. Dominus vobiscum.
Oremus. Desiderium anime eius tribuis tiei, Domine, et voluntate labiorum eius non fraudasti eum, possuisti in capite eius coronam de lapide precios. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus, Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est, cum et salutare, nos tibi sempre tubi, cui gratias agere, Domine Sancte Pater Omnipotens, Eterne Deus, qui salutem humani generis in ligno crucis constituisti, tunde mors horribatur inde vita resurgeret, cum ligno vincebat ligno quoque vinceretur, per Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli,
adorant dominationes, tremunt potestates, celi cel rompe virtutes ac beata seraphim, soce exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces ut admiti iubias de pecamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, renissum cel et terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, precepti salutaribus moniti, et divina institutione formata audemus dicere. Pater noster, qui es in celi, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini, sit semper vobiscum. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Misereator vestri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, producat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatum vestrorum, tribuat vobis, omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei,
exequito li peccata mundi. Domine non sum lignus et in presentectum meum, sed tantunic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum lignus et in presentectum meum, sed tantunic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum lignus et in presentectum meum, sed tantunic verbo et sanabitur anima mea. Thank you.
Fidelicebus et prudens, quem constituite Dominus super familiam suam, ut et illis in tempore tritici mensurant. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Protegat nos Domine cum tui perceptione sacramenti beatus benedictus habas, pro nobis intercedendo. Ut et conversationis eius experiamur insignia, qui intercessionis percipiamur suffragia. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Sacramenti tui quae sumus Domine participatio salutaris et purificationi nobis tribuat et medelam. Ec nos quae sumus Domine divini sacramenti perceptio protegat, et famulum tuum Franciscum, quam pastorem ecclesiae tuae preses evoluisti, una cum commissio sibi grede salve semper et muniat, per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Nilo tempore miserunt principes et pharisei ministros ut apprehenderent Iesum. Dixit ergo eis Iesus, aduc modicum tempus vobiscum sum, et vado ad eum qui me misit. Queretis me et non invenietis, et ubi ego sum, vos non potestis venire. Dixerunt ergo Iudei ad semet ipsos, quoi iciturus est, quia non inveniemus eum? Num quid in dispersione gentium iturus est, et doctorus gentes? Quis est hic sermo quem dixit, queretis me et non invenietis, et ubi sume ego non potestis venire. In novissima autem diem magno festivitatis stabat Iesus et clamabat dicens, si quis sitit veniat ad me et vivat, qui credit in me sicut dicit scriptura, flumina de ventre eius fluent aquae vive. Hoc autem dixit spiritu, quem accepturi erant credentes in eum. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus exsules filiebe, a te suspiramus gementes et ventes in ac lacrimarum al vale. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende,
O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus. Deus refugium nostrum et virtus, populum a te clamantem propitius respice, intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria, cum beata Iosef et Iusponso, ac beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancte matris ecclesiae, preces et fundimus, misericos et benius ex audi, per reundem Christum Dominum nostrum. Sancte Michael Arcangelo, defende nos in prelio, contra nequitene te insidias diaboli est presidium. Imperatili Deus supplices te becamur, tuque princeps milices celestis, Satana maliosque spiritus malignos, quae perditionem animarum pavagantur in mundo, divina virtute in inferno detrude. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Amen.